Ndi nthawi ya nkhani ndipo madzulo ano muli ndi ine Ronald Mpaso. Poyamba nayi mitu yake. Boma lati lili ndi chiyembekezo chakuti maiko ndi mabungwe apitiriza kuthandiza dziko lino ngakhale wena mwa iwo anayimitsa thandizo losiyanasiyana posachedwapa. Malawi Electoral Commission yati ndalama zoyendetsera chisankho zizikhala zokwanira nthawi zonse. Ndipo mnkhani zina, bungwe la anamwino ndi azamba lapempha boma kuti lionjezere ndalama zophunzitsira anamwino. Ndi zimenezi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Unduna wa zachuma wati uli ndi chiyembekezo chakuti maiko ndi mabungwe apitiriza kuthandiza dziko lino ngakhale wena mwa iwo anayimitsa thandizo lawo losiyanasiyana posachedwapa. Nduna wa zachuma a Joseph Mwanamveka ndi amene anena izi ndipo yati bungwe la European Union lapereka kale ndalama zokwana 143 million euros ku ndondomeko ya chuma ya dziko lino. Iwo anena izi pamene bungwe la maiko la mgwirizano wa maiko aku Ulayali limalengeza thandizo limene lipite ku ntchito zosiyanasiyana za chitukuko mdziko muno. Mwanamveka akufotokoza. Pamwamba pa ndalama zomwe atipasa 143 million euros imene ili Malawi kwacha pafupi 287 billion Malawi kwacha, zomwe zili ndalama yochuluka kwambiri chifukwa 287 ndi almost a quarter of a trillion, right? More than a quarter of a trillion. Ndi ndalama zambiri zimene atipasa. Ndipo onjezerapo atipasanso pafupi 13 million euros imene ndi budget support. Ndalama zimene zitalandira kale, ndalama zimene zidakali ku Reserve Bank atipasa. Mukandani kale ndakati kunena kuti donors tinawo limodzi. Donors tikwenda nawo limodzi. Inde tikuziwa kuti ali ndi mavuto koma izi kusonyeza kuti donors athu ngati EU tinawo limodzi. Nduna zachuma a Joseph Mwanamveka. Malawi Electoral Commission yati ndikofunika kuti dziko lino lizikhala ndi ndalama zoyendetsera ntchito zachisankho nthawi zonse kuti ntchitoyi izitha kuyenda mwadongosolo. Wapampando wa bungweli Mayi Anabel Mtalimanja wati mabungwe amene amathandiza pa chisankho akuyenera kudziwa kuti ntchitoyi ndiyopitirira. Wezi Gausi aindi ripoti. Bungwe la zisankho la MEC linayankhula izi pa mkumano wawo waukulu umene anakonza mu mzinda wa Lilongwe kuwunikanso umene zisankho za chaka cha 2025 zinayendera ndiponso kukambirana zokonzekera zisankho za 2030. Antalimanja ati mabungwe amene saboma amene nthawi zambiri amapatsidwa danga lophunzitsa anthu sangagwire ntchito yawo bwinobwino opanda ndalama zoyenereza kuti agwire ntchitoyo. Iwo ati thandizo pa nkhani la zisankho limafunikanso makamaka mu zipani zosiyanasiyana pofuna kuphunzitsira anthu nkhani ya masankho. Ndipo pakadali pano mkulu wa mabungwe a UN mdziko muno Rebecca Adadonto agwirizana nalo pempho la bungwe la MEC ponena kuti thandizo ndilofunikira kwambiri pa ntchito ya zisankho nthawi zonse. Bungwe la anamwino ndi azamba mdziko muno lapempha boma kuti liwonjezere ndalama zophunzitsira anamwino ndi azamba. Malinga ndi bungweli izi zithandiza kuti ophunzira za umoyowa asamasire sukulu pa njira chifukwa cha kukwera kwa ndalama zolipira maphunziro awo komanso kusowa kwa othandiza ophunzira ochepekedwa kupeza maphunziro. Mtsogoleri wa bungweli Ashauti Simeza ndi amene wanena izi mu mzinda wa Mzuzu pa ulendo wa ndawala ofuna kupeza ndalama zothandizira ophunzira ochokera m'mabanja osowa. Maklodi Chilangiza aindi zambiri. Asimeza ati ophunzira mbiri akumana ndi mavuto osiyanasiyana msukulu zawo kayenjede za mdziko muno potsatiranso kuti boma linakweza mtengo wa ndalama zomwe ophunzirawa akuyenera kulipira msukuluzi. Iwo apempha boma, mabanki, makampani ndi anthu osiyanasiyana kuti azitenga nawo mbali pa ntchito yothandizira ophunzira ndi cholinga chofuna kutukula ntchito za maphunziro ndi za umoyo. Atengerepo phunziro limene apanga a Vitumbiko Mumba
kuti nawonso abwere adzathandizire. Sikuti munthu ali nazo zambiri kanga chepe kamene angaperekeko. So ndikumemeza aliwonse amabanki kandi water board kandi maki kandi munthu pa yekha awandale aboma abwere makamaka pano pamene tikukamba zoti tili ndi ntchito za ku diaspora, jobs in diaspora. Ndizofunika kwambiri kuti ambiri atengepo gawo. Ndipo poyankhula pamwambowu nduna yakale ya zamalonda ndi mafakitale komanso yemwe ndi phungu wa dera lapakati m'boma la Mzimba a Vitumbiko Mumba apempha boma kuti liwongezere ndalama zomwe limapereka pa ntchito za maphunziro ndi za umoyo kufuna kuchepetsa mavuto omwe ophunzirawa amakumana nawo. Amumba anawongezera kuti ndikofunika kwambiri kuti anthu azithandiza ophunzirawa chifukwa chakuti dziko lino limadalira achinyamatawa pa ntchito za chitukuko. Maphunziro ndi health must be publicly funded, which I seconded for ndi chimene sonezo ndimakhulupirira. Ndikupezeka panopa ndikuyikira umboni komanso kusindikizana kuti boma liyenera kutenga gawo kwambiri pophunzitsa nzika zake makamaka maiko osauka ngati Malawi amene anthu more than 70% amakhala mu mphawi wochititsa mantha. Mtsogoleri wa ophunzira pansi pa bungwe la anamwino ndi azamba mchigawo chakumpoto Aida Nsumuku anadandaula kuti kukwera kwa ndalama zomwe ophunzirawa akuyenera kulipira msukuluzi kwaongeza mavuto azachuma pakati pawo. Iwo anawongezera kuti kudzera mbungwe lawo apitiriza kukhazikitsa njira zosiyanasiyana zopezera chuma chothandizira ophunzira anzawo. Mavuto ndi ambiri. Tili ndi ana ena oti vuto lawo kwambiri ndi school fees yokhayo oti mwina anasidwa pa loans board. So we also have ma school anzathu achamo oti loans board samakhalako ena amangovutika fees koma pale ena oti ndovutikisitsa oti fees yo alibe or even malo ogona kuti apeze rent alibe ena so kuti adye chakudya katatu pa tsiku chimakhaso vuto ena tikamapita mu location momwemo mumapeza kuti tafika kuja akusowaso ndipo okhala. Ulendo wa ndawalawu ukufuna kusonkhanitsa ndalama zokwana 20 miliyoni kwacha ndipo Amumba apereka ndalama zokwanira 5 miliyoni kwacha. Boma la China lalonjeza kupitiriza kuthandiza ophunzira msukulu za ukachenjede za boma mdziko muno. Izi zikudza pamene ofesi yakazembe wa dzikoli yapereka thandizo la ndalama zolipirira maphunziro zokwana $20,000 zimene ndi pafupifupi 38 miliyoni kwacha kwa ophunzira a msukulu zitatu za ukachenjede za boma. Pemphero Malimba akufotokoza. Ophunzirawa ndi ochokera msukulu za ukachenjede za boma za University of Malawi, Malawi University of Science and Technology komanso Mzuzu University. Kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi Aru Zung akupereka thandizo kwa ophunzirawa ndi mbali imodzi yozindikira kuchita bwino kwawo msukuluzi. Azu ali ndi chikhulupiriro kuti ophunzirawa ali ndi udindo waukulu pa ntchito yotukula chuma cha dziko lino. Nduna za mabale a dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda ayamikira boma la dziko la China kamba kathandizoli. Managing ndi chinthu chapamwamba kwambiri ndipo masiku akupitawo ndikuona kuti tizaphunzira zinthu zambiri. Zinthu zimasintha ndi kugwira ntchito kwambiri. 2 komanso zinthu zili bwino kwambiri ndi kulemekeza. Tikuona kuti aku Chinawa amalemekeza kwambiri atsogoleri awo. Sitimamvera kuti lero amenyanako ku nchanchani zimene zinthu zabwino ndikuliwanso kwathu kuno ifenso ndife timacha warm heart of Africa ndifenso timalimbikira zinthu zina koma izi ndi chitsanzo chabwino chimene tikuphunzirapo. Ophunzira aliyense walandira thandizo la ndalama zokwana $1,000 imene ndi ndalama yoposa 1 miliyoni kwacha. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku wireless yakanema ya Times TTV. Tikhale kupitiriza kupatsani zonse posachedwa pa zikangotha izi choncho musatalikire. What's your name? Barry, huh? It's my game. We put everything into this.
those that can do it and succeed. How to fix it. This city has been just a cookbook. It's part of being hit here with the latest global news and insightful documentary. Transition. Understanding the The Maseko Ngoni Heritage Trust invites you to 2026 Mshangano fundraising dinner and dance as well as a golf tournament. Come and celebrate with His Majesty Ngwenyama Inkosi Yamakosi Gomani V on the evening of Friday, the 21st of August 2026 at the Sunbed Capital Hotel in Lilongwe for a fundraising dinner and dance from 6 p.m. and to a golf tournament the following morning on 22nd of August 2026 from 7 a.m. at the Lilongwe Golf Club. Remember, this is in support of preserving and promoting the rich Ngoni culture. Ngwenyama waitana tieni tonse tikapezeke. For details please call Impi Raftseka on 0999124949 or Monica Mzanda Nagama on 0999599331. Together, let us preserve our heritage and strengthen our communities. Bayete. Imene tikupitiriza kupatsirani nkhani izi. Archbishop Thomas Msusa wa Blantyre Archdiocese wati mpingo wa Katolika upitiriza kugwira ntchito zachitukuko ndi cholinga chokweza miyoyo ya anthu. Archbishop Msusa wanena izi ku Limbi Cathedral pamwambo okhazikitsa ansembe asanu ndi anayi ndi mdikoni mmodzi. McDonald Tom ali ndi zambiri mu ripoti ili. Pamwambowu omwenso mpingo wa Katolika umalingalira zakuti watha zaka 125 uli mdziko muno, komanso kusangalala kuti ansembe a Eric Kabwaibwai atha zaka 50 akutumikira. Ansusa anati mpingowu ukukula. Ngati ansembe akuchuluka mukudziwa kuti ife sitimangolalika mawu a Mulungu nthawi zonse kunena Ukaristi ayi. Kumene tili ansembe ndikuti timamanga maskulu, timamanga zipatala ndi ntchito zina zimene anthu akuzifuna. Choncho dziko la Malawi lidikirenso kuti ansembe a Malawi kumene ayende mapalisha amene akupita ayeneranso kuthandiza dziko pa chitukuko, pa maphunziro ndi zina zonse. Modzi mwa ansembe atsopanowa a Celestino Chipembere ati ndiokonzeka kutumikira. Ineyo ndakonzeka kugwira ntchito ndipo ndilokondwa kuti anthunso andilandira ku society kuti ndikagwire nawo ntchito, ndikatumikire Mulungu, ndikalalikire, ndikawathandize m'njira zosiyanasiyana, komanso ndikachiritse awo amene ali odwala komanso othodwa. Nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka, nduna ya chitetezo cha mdziko apita mukhito ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM Adalitso Kabambe anali nawo pamwambowu. Akabambe ati mpingo wa Katolika ukuchita zazikulu pa chitukuko cha dziko lino. Dziwa inu amanga maskulu ambiri ana ine aphunzira maskulu a Katolika ukawakati the best schools in the country. Komanso muyang'ani zipatala zawo zabwino kwambiri, anthu ambiri amapeza chithandizo kupyolera zipatala za Katolika. Ndi mpingo wa Katolika wakhala patsogolo kutitumikira ife, kutipatsa makhalidwe abwino, wakhala patsogolo kutiphunzitsira ana athu dziko la Malawi tikhala ndophunzira bwino, wakhala patsogolo kutithandiza kukhala anthu athanzi, komanso wakhala patsogolo kutithandiza kuti anthufe tisamakhala anthu morally wrong. Kupatula Chipembere, ansembe ena atsopano ndi a Cornelius Makasu, Alan Pires, Bernard Malizani, Felix Gama, Kevin Luka, Lawrence Manea, Robert January ndi Stuart Kabotolo. Dikoni watsopano ndi Ascent Muindi. Ochita malonda mu msika waukulu watsoka mu mzinda wa Lilongwe ati vuto lakusowa kwa ngalande yodutsira mu madzi likupitirira kusokoneza ntchito za malonda komanso ukhondo pa msikawu. Ochita malondawa kudzera mwa wapampando wawo a Steve Magombo anena izi pamwambo umene phungu wa derali a Precious Kabambe amakhazikitsa ntchito yosesa ndi kupititsa patsogolo ukhondo mu msikawu. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Amagombo ati vutoli limakhudza ochita malonda ochuluka makamaka munyengo ya mvula. Iwo ati ndi wofunika kuti adindo
ayitepo kanthu mwamsanga kuti vutoli alithetse. Tineponso apa kuti ngalande imene zinthu zimene zimabwerazi zitakubweretsa vuto lalikulu la matenda a kolera. Choyambirira bizinesi imatha ngati kukubwera mvula nthawi imene imakhala kuti bizinesi yatha, kulibe munthu amene angasangalatsidwe nkuponda kapena kudutsa madzi zimene zili zanyamula zinthu zoyipa. Ndefe ngati mavenda timakhudzidwe fa bizinesi imayima. Phungu wa dera la Lilongwe sitabwayira a Precious Kabambe ati akuchita zokambirana ndi akhonsolo la Lilongwe kuti athane ndi vutoli. Akabambe atsindika kuti ndondomeko yosesa mu msikawu ayipanga ndi cholinga chotochita malonda mu msikawu azichita bizinesi yawo pamalo abwino. Tawuni yathuyi komanso misika yathu muli umve umene ndiwadzaoneni. Ena timapanga ndanu ake kugwiritsa ntchito msikawu, pena anthu ena amene amangodutsa. Kuti tisadakhazikitseno chitsanzo chabwino chowauza anthu kuti akataya zinthu posayenera nkawauza kuti tolani. Tayamba nkukilina kaye. Takilinamu kena akuyambira mawa sitifuna tionenso munthu akutaya chinthu pena paliponse. Pambali ponena kuti ndi mabini amene amaonekeratu. Ochita malonda amazana amachita bizinesi mu msika watsoka mu mzindawu. Ngati njira imodzi yokondwerera ziyara parade, bungwe la Limbi Muslim Jamaat ndi Atira Kadria Sunni Association lapereka thandizo la katundu osiyanasiyana wa ndalama zokwana pafupifupi 250 million kwacha kwa zipatala za Queen Elizabeth Central, Mlambe ndi Chiradzulu. Chaka chino mwambo wa ziyara umene amauchita pokumbukira kubadwa kwa mtumiki Muhammad uchitika lachipiri pa 25 August kuyambira ku mzikiti wa Kanjedza mpaka ku Mpingwi Sports Club mu mzinda wa Blantyre. Gift Sitima wadza ndi ripotili limene akuwerenga Thomas Kachere. Mwambo wa ziyara ndi chikondwerero cha kubadwa kwa mtumiki Muhammad omwe umachitika pa 12 mwezi wachitatu mkalendala ya Chisilamu. Mmodzi mwa akuluakulu omwe anayimira mabungwewa a Muhammad Abu anati kuthandiza anthu osowa ndi mbali imodzi ya chipembedzo cha Chisilamu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawauza anthu onse mupite muonane ndi anthu dani sakupeza bwino, muthandize anthu sakupeza bwino. So paganizo uja ife timabwera every year. Now we are now 12 years in, chaka 12 yateka. Every year tikubwera tikuthandiza anthu kuma hospital. Chaka chino tikhala ma hospital atatu. Target yatu ilipo pa Queens, pa Chiradzulu ndi Mulambe Hospital. A Elise Muwisa ndi mmodzi mwa akuluakulu pa chipatala cha Queen Elizabeth Central. Ife monga Mr. James ndifo thokoza ku bungwe la LMJ potipatsa chithandizo chimenechi. Inde chipatala chimapereka thandizo kwa guardians, imawapatsa chakudya. Komano mmene a LMJ atipatsa mapaki amenewa awathandizira guardian kuti adzithaso kuphika pa nthawi yawo, ndipo tikupemphaso akufuna kwabwino omwe angatithandize kutipatsa chithandizo cha chakudya ndi zina zotero kwa guardians athu amenewa kuti athandizike zikomo. Wina mwa katundu yemwe waperekedwa ndi ufa, sugar, mafuta ophikira, mpunga ndi sopo. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane na mitu yake. Boma lati lili ndi chiyembekezo chakuti mayiko ndi mabungwe apitiriza kuthandiza dziko lino ngakhale wena mwa iwo anayimitsa thandizo osiyanasiyana limene apereka posachedwapa. Malawi Electoral Commission yati ndalama zoyendetsera chisankho zizikhala zokwanira nthawi zonse. Ndipo mnkhani zina bungwe la anamwino ndi azamba lapempha boma kuti liwonjezere ndalama zowaphunzitsira ntchito. Mukhoza kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa www.times.mw, pa tsamba la Times 360 Malawi, pa Facebook, pa X @Times360 Malawi, komanso polembetsa nambala yanu ku 1895 poimba star 1895 hash. Munali ndine Ronald Mpaso ndikufuneni madzulo opambana pene mukupitiriza kuonera mapulogalamu osiyanasiyana pompano pa wailesi yakanema ya Times TTV. Zabwino zonse. Welcome to Gwoji Dream Town.
a modern gated community in the heart of Lilongwe. Enjoy peace of mind with 24/7 top-class security for you and your family. Conveniently located along Kaunda Road in Area 49, offering easy access to key locations within Lilongwe, including Good Hope Clinic and the Bingu National Stadium. Discover over 300 properties, including beautiful homes and the Gwoji Shop complex, all designed for your comfort. Experience quality living in a safe, organized, and vibrant community. With flexible payment plans and a 0% interest, you can own your dream home in up to 24 months. Gwoji Dream Town, providing quality living with elegance and comfort. This is quite a game. It'll be a free kick. Oh, what a goal! Ecstasy, euphoria, and emotion overflows.